selamat datang kembali di mesin capit. Ada RG, karakter PT21. Ada Dorami. Ini sebenarnya telinga yang berbentuk pita. Dengan ini aku bisa dengar suara kecil dari jauh dan juga sebagai radar. Ada Bebek. Ada Crab. Benar sekali, aku kepiting dan ini ibuku. Aku punya 8 kaki dan 2 capit. Lihat, jalanku menyamping, tidak bisa lurus. Ada lumba-lumba. Ada nanas. Hah? Yang benar, Kek. Ternyata sungai susu itu bisa disembunyikan. Ternyata bisa ya. Padahal tadi aku hanya bercanda saja. Tapi kan sungai susu panjang sekali. Apa iya benar-benar bisa disembunyikan di bawah ranjang? Ada boba. Warna-warni lucu banget ya guys. Wah, Ada tupai. Ada woodpecker. Ada kelinci. Ada penguin. Bye, sampai jumpa kembali.